pada donya. Donya nyoe geupeuna lé Allah Taala keu geutanyoe. Tanyoe kon geupeuna keu donya nyoe, neuingat gu. Kon keu donya nyoe, neuingat gu. Kan, bèk salah-salah muphom. Reuloh teuh, siat sagai udép lam donya nyoe. Dum ureueng laén nyang leubeh hebat bak geutanyoe ka abéh geuwoe sidroe-droe. Makanya geutanyoe tapeulajari, tapeurhatikan. Artinya beuseuréng tamubaca, beuseuréng geutanyoe taanalisa. Taanalisa putra nyang ka lheueh neupeugöt lé Allah Taala bak saudara-saudara tanyoe. Allah menciptakan dunia untukmu, tapi kamu bukan untuk dunia. Tanyoe geupeuna lé Allah Taala lam donya, donya geupeuna keu geutanyoe. Tanyoe keupeue geumaksud lé Allah? Keu akhirat. Tanyoe nyoe wajéb hadir bak uroe kiamat. Meunyoe donya-donya laén, abéh donya ka abéh, kiamat seuleusai jih. Tapi tanyoe manusia na babak selanjutnya, karena geutanyoe lah yang akan melanjutkan kehidupan yang abadi nanti setelah datangnya kiamat. Kalau tidak syurga, dipastikan neraka. Hana teumpat keu lhèe singoh idéh. Allah neupeugöt donya keu akhirat. Akhirat kon keu donya. Tanyoe geuyue mudép lam donya nyoe lagèe gob. Kiban gob mudép, meunan keu udép tanyoe. Gob na nyawöng, tanyoe na nyawöng. Gob na jatah udép, tanyoe na jatah udép. Tapi nyang biet-biet geutanyoe ingat, han sép-sép ingatan nyan, payah ingat sabé-sabé. Kita ini diarahkan, hiduplah seperti hidup orang lain, tapi ikutilah orang-orang yang telah duluan meninggalkan kamu, artinya seutotlah ureueng nyang ka maté. Udép lam donya sama-sama udép. Lôn udép, droeneuh udép. Udép nyoe maséng-maséng. Tacok manfaat lam donya nyoe bacut-bacut sapo. Ho taneuk mé, ci seutot peungalaman ureueng nyang ka maté. Bèk neuseutot peungalaman ureueng udép. Meunyoe neuseutot peungalaman ureueng udép, nyan droeneuh han sép target dan salah target. Pakon salah target? Meunyoe taudép lam donya nyoe, tajak seutot ureueng udép, nyan han sép-sép. Han sép pikeran teuh. Udép lam donya nyoe, Teungku, tanyoe menjalani keputusan Allah. Tak usah melihat ke belakang. Nyang na meunyoe jiôh-jiôh that tangieng u likôt, tanyoe gadôh seumangat udép. Dan jangan terlalu optimis dengan masa depan. Pakon tanyoe han geubi optimis that dengan masa depan? Karena ujong-ujong jih tanyoe akan makan perasaan dan akan terjadi kecemasan. Le that yo-yo galak. Ha, makanya geuyue kalon. Ho geuyue kalon. Ngat bèk terjadi kecemasan, ngat bèk terjadi kesedihan yang berlebihan. Masalah gagal dalam udép na gob-gob ngku. Ha, ureueng-ureueng nyang leubeh awai bak geutanyoe. Bèk yo-yo teuh bak tajak lam donya nyoe. Rugoe lam donya laba uroe kiamat, beukeumah hai keudeh. Bak rugoe keudeh, laén na lom. Putrang ka hék teutat. Göt na, ka item rugoe, hana hék lé tajaga. Teungoh tameukai-meukai ka rugoe, ka payah tôb keudè, nyan payah kheun alhamdulillah, hana hék lé. Ék tatem kheun meunan? Hana jan teuh. Ha, nyang taja ureueng kheun keudroe keu meunyoe lagèe nyan cara na teumike, ya biya bagah bapa teuh. Ha. Boh kiban sideh na teumike mai deh. Ah watèe ka rugoe, bak soe taneuk tuntut? Tatuntut bak ureueng. Nyan lé ureueng nyan ka ureueng tanyoe cit. Maka ngat bèk teujadi hal-hal nyang lagèe nyan, tanyoe beuna hati-hati. Nyoe ureueng droen nyoe ureueng jaga amanah. Yadul amanah ureueng droen mandum. Nyoe leubeh-leubeh ureueng droen, ureueng Sunan nyoe, nyoe droen yadul amanah. Ata nyang droeneuh jaga nyoe, kon ata kamoe, ata droeneuh. Meunyoe kamoe reuncana meuibadat, idroen pih beujeuet keu ibadat neuh. Makanya, ka lheueh tapeugah-peugah ka dari jameun, bangkit tidaknya kita, kalau kita mau melihat arah perjalanan, bukan mengikuti orang yang masih hidup, tapi telitilah orang-orang yang telah mati. Udép lam donya lagèe udép gob, tapi pengalaman nyang tanyoe mita bèk pengalaman ureueng udép, cok pengalaman bak ureueng nyang ka meuninggai. Nyoe dudoe noe trép sapo ka tamudép lam donya nyoe. Putra nyang ka na keu trok lam kubu. Putra na. Nyoe payah tajaweueb keudroe maséng-maséng. Goh hai teupeue. Makanya amal bersama nyoe. Ha, jadi kamoe ka sepakat, ubé ék mupakat, ubé ék tapeubuet ramé-ramé. Meunyo sidroe tapi hase dalam segala bidang. Ha, na aneuk yatim lam dayah, na aneuk ureuëng gasien, termasuk yang dibina lé keluarga besar Sunan, nyoe aneuk miet ateueh panggong nyoe bunoe kon. Ha, nyoe kan ka jeulaih-jeulaih that na. Ha, mantong keubah. Ha, na ui maknum nyoe. Wathon ka sajan lom kulhu mantong payah peurunoe. Nyan lah hana ibah mi-mi. Nyan nyang beureugée mi-mi ibah. Hana jang kuat kheun lé kacok mi-mi keu kah. Ha, kiban tapeugét, memang lagée nyan judul. Lagée nyan judul nyang ka geubri lé Allah Taala keu geutanyoe, kon saboh beuh. Nyan nyang deuh saboh, meulimpah jai mantong lam gampông nyang gohlom tateumé. Ilôn barô na maknum gudang garam gohlom kutupat, meugah-meugah garam. Ha, nyoe na ureuëng peugah bak lôn, "Abiya, peue kumé gudang garam keudeh bak droeneuh?" Ha, pat gudang garam roh, na ampai gampông. Iji rupa jih awak piang gudang garam di gampông. Kupeugah, watée ka puléh maknum singoh neumé. Ha, takot-takot musyawarah dua, intinya hana tong jaga. Ha. Cuman nyang kiban taneuk peugah dan manyak nyan, lagée na droe ju ilée. Taneuk deuet hana tatong deuet. Taneuk peugah haba hana tatong peugah haba. Bék ilée tapeugah, "Beuiteuoh deungoe ata geutanyoe, mata droe hana iteuoh lom." Ka keuh meunan ju jih, ya. Lagée na droe ju. Jangan geutanyoe sesali. Ha? Allah Taala teungoh geutéh. Teungoh geutéh mandum-mandum. Termasuk cobaan nyan langsong keu lôn. Ha, geutitip lah. Lagée tanyoe geutitip bak ma bak yah teuh. Nyan awaknyan hana lé ma ladôm. Ladôm hana lé ayah. Nyan udeb meulimpah phét-phét. Lawét nyoe lah ka iteuoh na udeb bacut-bacut sapat. Ka ingieng berarti lagée nyoe lah tanyoe. Lagée nyoe lah tanyoe. Nyan ilôn lôn deungoe, watée ipeugah haba sabe keudroe-droe teungoh lôn lewat, eh. Kadang-kadang hana iteupeue teungoh tanyoe lewat. Lôn deungoe ta awaknyan peugah haba, na nyang payah tasampôh ié mata teungoh talewat nyan. Peue sabab? Karena bahasa-bahasa nyang na bak awaknyan, nyan ungkapan baten nyan. Ha, ilôn nyang masalah ngon aneuk miet nyoe malem ku hana. Tapi ka le lôn tuoh. Bacut-bacut lah. Ha, dan nyan lôn ék beuet keulayi. Ha, nyoe berarti bak awak nyoe, nyoe lôn ék beuet keulayi. Pakon awaknyan nyang tamé, nyan nyang ka meuhina judul bacut. Nyang laén mantong seupôt, mantong corona 30. Ha, nyoe inoe hai malam mantong grok-grok lam kulam renang. Ha, hai sampai droe bak tingkat beuh. Nyoe ngon tapeubuet-peubuet lé geutanyoe uroe nyoe. Nang keujeuet bék tapeukriet droe teuh. Gohlom teuntée teungku keuluwarga tanyoe ukeue, aneuk tanyoe ukeue. Meunyoe han tatem peutimang aneuk yatim gob, itanyoe pih gohlom teuntée panyang umu teuh. Meunyoe meuninggai di malam nyoe, karena mesti maté. Allah hana geumeujanji udeb sabe-sabe. Maté ata kana. Meunyoe na aneuk tanyoe nyang ubit-ubit, meunyoe meuninggai di malam nyoe, singoh beungoh ju aneuk tanyoe yatim. Malam nyoe tasanton aneuk gob. Santonan buleuen ukeue, kadang ka aneuk geutanyoe tukang cok syara meutuwah. Maka ingat, hidup tidak selamanya begini. Akan selalu ada warna-warni yang ata nyan mesti geutanyoe pahami. Ini adalah pilihan Allah yang paling jroh kepada geutanyoe ureuëng nyang beriman. Ha, hanyoe ka tapeubuet ju lé bacut-bacut sapeue. Ha, apa-apa nyang ka tapeubuet. Termasuk watée nyan lôn musyawarah panjang lebar. Masalah peugét kulam renang awak nyoe hidayah. Nyan pat tacok péng. Péng pertama, modal pertama dari Sunan. Dari keluarga Sunan untuk jeuet takeurija phon. Beudôh ureuëng nyoe ramé-ramé, neujak keudeh u dayah. Hai, kamoe mang lôn. Kiban cara lôn peulaku. Kupuléh peugét kulam renang kamoe nyoe. Kon galak ku that pih lôn mata nyan. Tapi ka jra ku han kupike lé. Tiep buleuen payah ya intat u Bireuen bak waterboom. Pane buet lôn nyan. Mak kiban tapeugah, nyan judul. Meunyoe bit han kumé keudeh u Bireuen bak waterboom, igrôp lam kulam eungkôt. Le lam rukok. Iya kuto, eungkôt maté. Kan le buet ka keuh lah ada hai. Lôn peugah bak bunda, nyoe bunda nyoe kan péng puih-puih droeneuh. Ha, nyoe neukira jui tanyoe nyoe hiburan udeb geubri lé Allah. Sampai pajan Nabi lagée nyoe hiburan keunoe. Ha, na tambah jui lé. Hai karena ka jra keuh. Iya tok-tok pintoe bilék. Bunda, nyoe na jadeh tajak. Ha, nyai jandok ka bak jaroe. Meunyoe bit han tamé meukrum lam kulam eungkôt. Ha, kiban tapeugah ka keuh peudeb lé JRG beudôh jak lé, alah na JRG meutuwah nyan. Meunyoe han lôt baru taminta mantong laén. Beungoh intat, meugreb meuntri woe. Meunyo hana itôb ulam, hai woe. Kheun lé buet ka keubeh peugah that droe. Kan ka leubeh péng. Mereka bermimpi kapan mereka bisa jadi seperti orang lain. Meunyoe ureuëng droeneuh nyang na di sinoe hana tem, nyoe bék keucewa teusingoh di saat banyak masalah yang akan kita hadapi ke depan. Tameudoa bak Allah nyang ka tapeubuet nyoe beujeuet keu buet. Artinya beujeuet keu amai, makna jeuet keu buet beujeuet keu amai. Kon beuleu laba. Han, meunyoe teukeudi tameukat, tamita kaya tok, nyan salah. Tapi meunyoe tamita raseuki dalam donya nyoe untuk na manfaat keu ureuëng laén, insya Allah ata tanyoe han gadôh, bahkan beureukat neujaga lé Allah, ureuëng laén na manfaat. Khairun nas, manusia yang paling baik dalam dunia nyoe adalah manusia yang dengan kehadirannya ada manfaat kepada orang lain. Ureuëng gét, ureuëng nyang na manfaat keu gob, hana meuilanya gob. Nyang keudua, neupeugah lé Rasulullah, meunyoe gét ureuëng nyang na manfaat keu gob. Itanyoe pih udeb lam donya nyoe kon seukeudar nyan tok. Gét geutanyoe kareuna na agama. Kareuna na Islam sajan teuh. Meunyoe ureuëng geumudeb lam donya nyoe, Islam nyoe han geutem mé sajan, artinya aturan Allah, syariat Nabi Muhammad han tatem kembangkan dalam kehidupan, tetap han item gét. Banyak masalah yang terjadi dalam kehidupan. Ureuëng nyang na manfaat keu ureuëng laén, biasa nyoe ureuëng nyoe adalah ureuëng nyang mengamalkan agama. Ubé ék gamai. Dubna manfaat tanyoe keu gob, nyang keu dubnan tanyoe ék tamai agama. Islam sesuatu yang sangat baik. Tiada yang lebih baik yang dicipta oleh Allah kecuali Islam. Ha, Islam nyoe pun kehidupan. Ha, Islam nyoe makhluk Allah. Artinya ciptaan Allah nyang hana neupeugadôh. Allah Taala nyang jok agama bak geutanyoe. Ha, neupeugét rumus keudroe lé Allah. Artinya takdir Allah, ilmu Allah, keuheundak Allah. Aturan nyang na nyoe, nyoe nyang amar ma'ruf nahi mungkar, nyoe geukheun aturan nyang na dalam Islam. Pakon dalam Islam na amar ma'ruf nahi mungkar? Jawabannya karena na udeb na maté. Pakon na udeb na maté meudaleh ngon amar ma'ruf nahi mungkar? Karena na donya, na akhirat. Peue urusan donya ngon akhirat meuikat deungon amar ma'ruf nahi mungkar? Karena singoh bak uroe kiamat na syeuruga, na neuraka. Pakon na ma'ruf? Karena na syeuruga. Pakon na mungkar? Karena na neuraka. Nyan inoe lam donya nyoe teungku tamita. Inoe lam donya nyoe tanyoe pahami. Inoe lam donya nyoe tacoba mengerti. Maka alhamdulillah, geutanyoe bak Sunan, keluarga besar. Lé pimpinan geutanyoe hana mampu geupeubuet keudroe geuh. Geuminta gurée. Geuminta gurée, geuilah daya, beuna beuet. Nyan teumalam beuet, kidée geuyue tôb untuk jak ék beuet. Pakon geuyue ék beuet? Karena meunyoe han tatem beuet, peue nyang tapeubuet han jeuet keu buet. Dan nyan tanggong jaweueb sama-sama. Idroeneuh jak ék beuet, bék neuék beuet keu toke. Neuék beuet keu droeneuh. Neuék beuet keu gara-gara keu mak keu yah neuh. Idéh gampông. Kana lôn peugah-peugah sabe meunyoe idéh Bireuen nyan até meurumpok sibuleuen sigoe até lôn rumpok jak. Nyoe ka treb hana meurumpok jak. Bék ilée tapeugah keunoe u Banda Aceh, meu i Bireuen, beuet lôn meujanji sibuleuen sigoe hana trok tajak. Tanyoe-tanyoe nyang ka rhot-rhot keunoe dalam kehidupan nyoe, nyoe dikarenakan peue sabab? Karena hana péng ayah teuh. Ha, karena tanyoe yatim ladôm, ladôm ureuëng gasien. Meunyoe jak beuet mandum na tabeuet. Na tabeuet tanyoe saha sapo jameun. Teungoh tabeuet dudoe hana péng lé ngon bloe kitab. Ka seb tanyoe ku lagée nyoe udeb teuh. Hana jadeh lé tabeuet. Karena péng hana lé teuh talakée kitab bak mak geuklik, talakée kitab bak ayah teuh. Geuman ulée singét bukon. Payah geusok kupiah, hana péng ngon geubloe. Ujong-ujong jih tanyoe uroe dudoe meupiôh beuet. Adakah nyoe talanjutkan? Bék lé, bék lé talanjutkan lagée keujadian bak geutanyoe. Maka ramé-ramé lah geutanyoe. Tameubantu-bantu ubé-bé. Lôn nyoe lôn peugah bak ureuëng droe nyoe ka sigoe meusapat lôn peugah. Beu raya kubuet ulée lôn. Meunyoe ureuëng droen hana tem dong di sampéng lôn, ilôn pih kupiôh cit. Nyoe buet peugét-peugét rumoh BMU nyoe, nyoe tacém. Ureuëng nyang ka lôn peusapat-peusapat, sidroe-droe sapat, teumasok ureuëng droen nyang ka tameusapat-meusapat, nyang ka tapeubuet bacut-bacut sapo nyoe. Nyoe bak peugét-peugét rumoh aneuk yatim ureuëng gasien nyoe, nyoe hana treb. Neupeugah lé ayah tapeugét meu-500 boh, insya Allah ka seuleusai. Seuleusai tugaih nyan, geuyakin lé ayah watée nyan seuleusai. Seuluruh Aceh beuna rumoh BMU meu-500 boh mantong, ureuëng Aceh ka geuteuoh riwang keulayi adat istiadat nyang na bak nèk tawai. Nèk tanyoe ku hana pernah geuamé proposal meugantoe tan jameun. Kiban seucara ureuëng nyan geumudeb. Kuatnya Islam tempo dulu, hebatnya nenek moyang kita yang hidup pada zaman sebelum kita hadir. Karena Islam yang ada dalam kehidupan mereka benar-benar mengajari ureuëng nyoe bandum menjadi manusia yang tulus terhadap orang lain. Hana meusidroe pih di antara ureuëng nyoe nyang hana mampu menekankan keakuannya. Ureuëng carông nunggu, ureuëng nyang ék beuh ambo lam udang laén ka pitieng seumua. Meunyoe tanyoe mantong tamudeb ambo lam udang laén ka pitieng seumua, nyang nyoe udeueng toh geutanyoe, meunyoe bieng gob bandum. Ha, meunyoe kon ié leuhop, meunyoe kon droe teugop, nyan nunggu hana göt nyan. Nyan udeb lagée nyoe, nyoe sagai-sagai hana göt. Pane bahasa nyan, bahasa jameun. Keu soe geutimplak bahasa nyan? Keu ureuëng mong, keu ureuëng dengki, keu ureuëng iri, nyan bahasa nèk tawai. Bék jeuet keu ureuëng geutanyoe, ureuëng nyang hana boh yum gob. Nyan han udeb teuh. Teukeudi meunyoe udeb deungon sidroe, teupeu makna udeb nyan sidroe teuh. Na ureuëng kaya kok brat kaya geuh. Kaya gaju, dumpeue geuh na. Ha, syara ma syara ayah geuh, meusidroe hana geujak u rumoh. Hana geuteupat rumoh geuh nyan, rumoh geuh beu raya, pintoe rot, leupah tampông geupeugöt, bék dihubong. Na meuhi gobnyan ureuëng kaya, gobnyan geupajoh bu, dumpeue na i rumoh, eungkot mangat, dumpeue mangat. Tapi, droe geutok. Hana hayeue nyan. Lagée ureuëng kaya gak peuleumah kaya gak nyang bak ureuëng gasien. Meugeupeurumeun dah. Meugeue han. Ureuëng tanyoe lagée tanyoe ureuëng sehat jeuet taplueng tamén bola, tapeuleumah droe teuhayeue droe teutiga bak ureuëng seutrok. Kok tiga taplueng tanyoe, tapakat meulet-let ngon awak seutrok. Nyan jeuet geubeudah ngon geutrok. Hana hayeue meunan udeb. Nyang liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, udeb tanyoe dalam donya nyoe, tanyoe sedang mengikuti perlombaan. Nyoe sedang berlomba tanyoe. Ureuëng kaya geuberlomba sabe-sabe kaya geuh. Kon geumeuleu-leu péng, geumeuleu-leu meuseudeukah. Lé ureuëng gasien geumeutiga-tiga saba. Kon meuleu-leu mé haba fitnah. Lé ureuëng malém gobnyan geumeutiga-tiga seumeubeuet iéleumé nyang bermanfaat. Kon meutiga-tiga meupeusalah-peusalah. Lé ureuëng nyang ka geujok amanah jabatan lé Allah, peumimpin-peumimpin dalam donya nyoe, gobnyan berlomba dengan mengamanahkan, menjalankan sebagaimana amanah yang telah diberikan. Nyang bék tanyoe kuéh. Teumasok kuéh, jaga di teungoh malam, taseumayang tahajud droe teutok, tacingklot tajak bak kulah bék jaga gob, kop le pahala awak laén. Ha, tabeudôh tanyoe bacut-bacut, tanak seumayang tahajud. Ha, bacut-bacut tabeudôh. Bék jaga ureuëng laén, lam até tanyoe, meunyoe beudôh jih, koi seumayang gob-gob treuk. Le pahala gob. Ha, nyan kon ureuëng tanyoe bak watée nyan. Taun. Ha. Geuyue berlomba dalam kebaikan, geuyue berlomba geutanyoe, finish udeb nyoe adalah maté. Ngat na manfaat udeb nyoe geuyue pike keu agama, beugöt agama nyoe. Nyang teuh ureuëng-ureuëng nyang göt. Ureuëng göt, ureuëng na manfaat keu gob. Keu droe geuh pakriban. Geutanyoe ék tapeugöt manfaat keu ureuëng laén. Göt geutanyoe dalam pandangan ureuëng laén. Pandangan agama keu geutanyoe bagi. Nyoe jih ka na kilas balek kah? Na pandangan balek. Ikheun lé ureuëng jih nyang cok manfaat bak geutanyoe, göt akai keu ureuëng nyan. Alhamdulillah, ureuëng jih ka ikheun göt. Tanyoe ngon agama pakriban? Tanyoe ngon Rasulullah pakriban? Tanyoe ngon Allah Taala langsong pakriban? Neupeugah lé Rasulullah, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'nih." Di antara tanda manusia itu sudah baik dengan Islam, maka dia akan sanggup meninggalkan hal-hal yang tak penting untuk dia lakukan, yang tak ada manfaat kepada dirinya sendiri, baik untuk dunia, apalagi untuk akhirat. Muphom jih bagi, meunyoe Islam nyoe ka gét bak tanyoe, tanyoe ka ipeugét lé Islam. Meunyoe ureuëng nyang gét-gét nyan ipeugét lé rumus Islam, maka óh watée ka mulai gét, geutanyoe ka mampu meninggalkan peukara nyang han penting ngon udeb tanyoe. Duek-duek bak keudè kupi sampai suboh. Peue tra faedah? Keu donya peue faedah, keu akhirat peue tra faedah, watée maté lé geutanyoe peue tra na maslahah. Dudoe tatimang-timang keudroe, tanyoe droe kukuboh-boh umu, na muka éh sehat badan-badan ku. Ataupun ka han ék taduek di meuseujid, taduek di rumoh mantong. Bék roh tanyoe taberbaur dengan sesuatu nyang hana geugalak lé Allah. Nyan duek treb-treb tanpa ada faedah. Kan tajak peuleueh masalah angku. Hana thi taduek bak keudè kupi, selesai masalah meulimpah jai. Karena intan nyan mangat taduek, tabahaskan demi kemaslahatan agama dan kemaslahatan dunia. Inan taduek rapat, nyan pakon han taduek malam singoh lom nyang hana selesai. Hana hai hana meudalée. Kan hana gét duek bak keudè kupi. Taduek inan peue buet? Peue tra nyang tanyoe peubuet nyan? Meunyoe buet maén-maén game, nyan hana gét. Tamaén game tanyoe uroe-uroe malam, peue tra na faedah tanyoe maén game nyan? Keu droe teuh ngon keu agama? Hana. Meunyoe ureuëng Islam nyang ka beutôi, Islam nyoe ka meuli beutôi bak tanyoe, nyan han tamaén lé. Tabloe nyoe, tabloe jih. Han tabloe lé geutanyoe. Meunyoe ata nyan hana manfaat keu akhirat teuh. Donya tamanfaat, akhirat hana manfaat. Nyan kan tateungoh timang keudroe teuh. Ha. Meunyoe ata nyoe ka mulai lagak bak geutanyoe, ka mulai gét, insya Allah, nyan udeb tanyoe ka terdata, udeb tanyoe ka tertata. Maka sigohlom terlambat, sigohlom syedara meutuwah teulat. Pajan geukira teulat, meunyoe ka trok Malik Mawöt, nyan ka teulat. Man pajan trok Malik Mawöt, nyan rahasia Allah. Tapi Allah Taala neupeugah, mandum na jatah. Tanyoe taakui kata nyan. Makanya, akuilah, dunia ini hanya untuk akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Mita donya keu pangkai uroe kiamat. Pat tapakek pangkai nyang na lam donya, inoe lam donya. Tapi taniet keu akhirat. Beuna tanyoe péng ku. Han, meunyoe hana péng, hana tapeulaku sapeue. Péng nyoe peureulée ya. Taneuk jak u haji peureulée péng. Hana mungken ku tajak u haji ngon tapak. Hana peue na peusaléh-peusaléh droeneuh. Nyang droeneuh meusti teukeudi neupeugah nyoe keunoe amah lagée Nabi jak u haji jameun. Boh ci jak. Ci ngieng iun lé po han. Uroe taneuk jak. Taék pesawat, payah bloe tiket, payah bloe visa. Meunyoe hana péng kiban cara? Hase. Mita péng untuk akhirat, mita donya untuk akhirat. Nyoe siat tageuyue. Nyang geutam mita donya untuk donya. Tanyoe tamita péng hana manfaat keu akhirat droe teuh. Nyoe hana galak teuh. Ha, hana göt ata nyan. Keu soe hana göt? Kon keu gob, keu droe ata juah hana göt. Tapi meunyoe mita donya keu akhirat, ata geuyue. Udeb lam donya. Tacok donya nyoe ho tamé untuk manfaat uroe kiamat, nyan cok ju. Nyoe dit ngu meunyoe teukeudi taneuk mita akhirat ngon donya nyang kana nyoe. Ha, ngon taduek lam donya nyoe, meunyoe dit noe toko nyoe dit. Ante nyoe. Ka meuhai syeuruga. Ah, sewa kidée nyoe pura-pura nyoe, padum sithon na. Nyoe padum sewa sithon? 70. Nyoe kidée 70. Meunyoe teukeudi na péng 70 juta, taneuk sewa syeuruga bak Seurayong hana meurumpok. Padahai sewa pintoe mah. Beujai cit. Sabab teuh jai kidée, jai barang, jai barang, le peue lagot, le peue lagot, le jakeuet. Jakeuet nyan hôi jak, keu ureuëng Islam. Ka tabantu ureuëng gasien, na hak fakir miskin inan, na hak agama. Peureulée teungku. Nyang hana nyang geutam, mita donya untuk donya. Mita donya untuk donya hana manfaat keu akhirat. Tanyoe bloe moto lagak-lagak. Mubuet, jép-jép kupi keudroe teuh. Jép kupi keunoe, jép kupi keudeh, peugöt bloe moto nyoe, bloe moto jih, peugöt nyoe, peugöt jih. Rumoh geuyue peugöt beuraya-raya, pakon ngat le lot jamé. Beulagak-lagak geuyue peugöt. Até geujak ma teungoh mangat geuéh. Trok gurèe ateueh sigaga ngat na empat duek geuh. Beunyaman geuh. Bèk até trok jamé rumoh tanyoe gohlom gèt geuduek tatanyong pajan woe. Peue budok ureueng po rumoh. Nyang ka geumè tah ubé raya, reuncana keuneuk éh, teuma ban trok tatanyong pajan geuwoe. Nyang ka hana jadeh geupeuduek tah, hai nyoe reuncana keuneuk woe. Mang kujeungeuk keu sagai peue mantong udeb keu geuh. Geupeugah geujak horot geuh. Ingat lôn, neupeugah lé Walid Marhaban, Allahummaghfir lahu warhamhu, Walid Bagongan. Watèe duek-duek ngon Walid, neukheun, "Hai, nyoe kon, meunyoe na mudah raseuki keu singoh, ka kapeugöt rumoh, meunyoe na péng geubri lé Allah, na raseuki, ataupun ka kapeugöt rumoh, soe nyang peugöt, peugöt. Kuamanah bak droe keuh, mandum kama nyang na bak rumoh droe keuh, lagèe nyang peureulèe droe keuh untuk ka istirahat, meunan ka jok keu jamé." Maksud Walid pakriban? Kapeugöt-peugöt. Mandum kama beuna kama manoe. Nyan ngieng naseuhat ureueng malém. Soe keuneuk peugah Walid Marhaban nyan hana malém keuh? Saboh glah neubeuet ngon Abu Mudi, cit ngon Abu Musyawarah. Saboh glah neubeuet ngon Walid di Samalanga Mulaiman. Saboh peujuangan ngon Ayah Caleue lah. Soe neuk peugah ureueng nyoe hana jeuet teupeu? Tapi amanah Walid, meunyoe ka neupeugöt, peugöt lagèe neupeugöt ata droeneuh. Lam kama nyang meunyoe lam kama droeneuh na kama manoe, ngat mudah neujak bak mon, kama jamé lagèe nyan sit neupeugöt. Meunyoe gohlom na péng lagèe nyan, bèk lé neupeugöt. Óh lheueh nyan meunyoe lam kama droeneuh na AC, bak kama laén nyang teupakèk nyan, nyan beuna AC mandum. Pakon? Jamé nyoe adalah rahmat Allah. Geujak u rumoh tanyoe, meulikot gobnyan woe, meuribèe boh peunyakét nyang na lam rumoh tanyoe, geu-use lé Allah, geupeucrok lé malaikat, meulikot geuteubiet jamé. Nyang keujeuet beutreb-treb jamé rumoh tanyoe. Ha. Bèk tapeugöt ulah, tapeugöt tingkah beugiak woe. Até takalon kan, até neupeugah haba ureueng malém-malém nyoe nyang memang neuamalkan ata nyang kana nyoe. Man ureueng nyang hana muphom, ipeugah haba macam-macam dum. Enteuk lagèe tadeungoe komen bak HP keunan, komen bak TikTok, meunyo sempat tabaca. Lucu-lucu keudeh. Brat keudeh malém meunyo taeu bak komen-komen nyan. Sang-sang Abuya jameun bak jih geubeuet. Nyan ban malém ni. Bak diuko ureueng, kamoe donya lah. Tok jih ma akhirat, seumayang suboh tan nyoe. Nyang kok brat ma akhirat i. Luho tan, Jumaat han, ngon mai bunoe cot uroe nyang hana ilakèe koh takue mai. Watèe komen, ubena ureueng seumayang mandum salah bak jih. Nyan tho iblih modern baru. Modern iblih nyang ipeugah, aneuk jin nyang ipeugah lé keumala bunoe. Nyan ka naseuhat lôn, naseuhat aneuk miet. Nyan ban óh watèe geutanyoe tapeubandeng-bandeng udeb lam donya nyoe. Maka dalam hal nyoe, bèk beu-o-beu-o syedara meutuwah. Le that mantong adoe geutanyoe nyang gohlom seuleusai. Ha, gohlom seuleusai tatangani, droe teuh gohlom seuleusai, dan adoe-adoe tanyoe gohlom seuleusai. Neupeugah lé ayah bak lôn, nyoe PR, PR nyang geujok ateueh lôn. Teuma ilôn hai kutheun sidroe ku. Teupaksa lah payah kupeugah bak ureueng droen. Awai-awai teuka-teuka hai lôn theun lé lôn jak bak ayah lôn peugah. Tiduek ngon ayah eunteuk geujaweueb, aman teuh lé siat. Lam pikeran ayah nyang rayeuk, aneuk yatim Aceh, inong agam, aneuk ureueng gasien nyang na i Aceh, inong agam, ayah ka neuprogram, ka na lam pikeran ka dari jameun. Awak nyoe bandum wajéb na beuet, wajéb na sikula, lagèe ireumpok beuet, ireumpok jak sikula lé keuluwarga nyang memang dia itu punya. Aneuk ureueng kaya neupeugah lé ayah, hai peue na péng geulah meubacut. Nyan di ureueng kaya, tamat SD, SD mantong, geujak jok sikula SD aneuk geuh, nyan sikula SD meuhai. Nyan inan leungkap ileumèe donya na ileumèe akhirat. Ijak jok SMP. Óh watèe SMP na ileumèe donya na ileumèe akhirat. Geujak jok bak dayah modern. Geujak intat bak pesantren modern. Inan na beuet na sikula. Neutanyong lé ayah, na meunyoe midroe keuh? Na teurasa droe keuh watée ka wét-wét lam gampông, ka kalon aneuëk yatim hana tamat sikula, ka kalon aneuëk yatim hana jadeh lé jak beuet, aneuëk ureuëng gasien hana tamat sikula, aneuëk ureuëng gasien ka meuwét-wét lam gampông hana ngon jak beuet, gara-gara ma ngon yah hana ngon geupeubeuet. Ék desya geutanyoe keudeh. Hana lôn seuôt-seuôt teuh geutanyoe nyan. Desya teuh geupeugah lé ayah. Uroe kiamat tatamong nuraka mandum. Hana peue tapeuhayeue-hayeue droe teuh. Tanyoe na taseumayang, na pulan, na nyoe, na jéh. Padum rakaat tanyoe seumayang, padum goh rakaat geuseumayang lé ureuëng awai. Tanyoe tapeugah na tapeubuet nyoe, tapeubuet jéh. Mai ureuëng jameun hana geupeubuet sapeue. Nyoe awak nyoe wajéb beuterdidik. Meuhana Aceh nyoe hana göi geuh. Hana hayeue lé Aceh nyoe ka abéh. Nyoe tinggai meunyoe lagée-lagée nyoe macam, nyoe meutamah brat ju-ju keu nyoe. Hana éh-éh ayah ureuëng malam. Seuréng ureuëng teumanyong bak ayah, ayah droen putra ubat neupajoh sehingga hana hék-hék nyoe. Hana, hai ubat tam na sini je ubat, hai ubat-ubat biasa, ubat-ubat lagée ubat juga bijéh ti. Tanyong lé ureuëng, ayah droen kok teuga neumenjaga, kiban cara lé droen neumenjaga uroe-uroe malam. Hana jra-jra nyoe. Bak jalan nyoe sabe-sabe. Asai ka neudong, sabe-sabe na droeneuh seumeubeuet. Kiban cara? Nyan nyang teumanyong nyan bukon ureuëng gampông, ureuëng-ureuëng seumeubeuet. Peue neujaweueb lé ayah? Han lôn jeuet éh. Até lôn éh han item teungeut lôn. Pakon ayah han item teungeut nyoe? Susah lôn. Putra nyang ayah pike lé uroe-uroe malam sampai han teungeut nyoe. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droen kan tanyong geupeugah lé ayah. Lam gampông lôn, ka itamong peurampok geuh. Lam gampông lôn, ka itamong pancuri. Nyoe kutanyong bak ureuëng droen geukheun lé ayah. Teukeudi droen ka neuteupeue, pancuri ka na lam gampông, dan ka na ureuëng peugah bak geutanyoe, nyang bahwa pancuri nyang ka itamong lam gampông nyang ka imusom hana lom tatupat, eunteuk malam target jih akan ibuka rumoh tanyoe. Eunteuk malam pancuri itamong lam rumoh droen, peurampok nyan itamong lam rumoh droen, ipoh aneuëk droen, bak jaroe peurampok nyan na budé, bak jaroe peurampok nyan na parang, bak jaroe peurampok nyan na taloe, dan na minyeuk bensin. Ineuk teut rumoh-rumoh ban saboh rumoh neuneuk peuhabéh. Nyan nyang ka ipeugah lé ureuëng. Bak soe ipeugah? Bak droen. Geutanyong lé ayah, meunyoe lagée nyoe keujadian nyang trok bak punyueng droen, neujeuet éh peue han? Dan meuseu teukeudi mantong udeb ayah sôb malam nyoe geutanyong bak ureuëng droen nyang duek-duek ikeue lôn nyoe. Pancuri ka na lam gampông tanyoe. Malam nyoe target rumoh tanyoe. Peue nyang na icok, meunyoe hai teumé rumoh-rumoh teuh itot, tajeuet éh teumalah. Hana teuh. Kadang sidroe peurampok. Neujeuet éh peue han? Aneuëk-aneuëk ni tek-tek neumalam neujeuet éh. Ha. Meunyoe teungeut tatumpang mata, han seb aneuëk, han seb bubuk, han seb kupi, aneuëk kupi tamamah, tangke-tangke putéh tamamah-mamah, ngak phét ngak bék teungeut. Pakon? Abéh aneuëk, abéh keuluwarga, abéh teumandum. Geupeugah lé ayah, nyoe keu nyoe lôn han kujeuet éh. Nyang geumaksud lé ayah peurampok ngon pancuri nyan soe? Keujahatan nyang dikelola lé syaitan, keubodohan nyang sudah luar biasa berjalan dalam pikiran masyarakat lôn. Nyoe ureuëng droen syedara lôn nyang saboh iman, saboh akidah. Ureuëng droen umat Nabi Muhammad. Berarti tanyoe syedara dua teuh. Aneuëk lôn ineuk cok lé peurampok, aneuëk droen ineuk cok lé peurampok. Ilôn han kujeuet éh, até kupeugah bak droen hana patéh geupeugah lé ayah. Kareuna droen hana turi peurampok kada. Lôn peugah bak droen, nyoe lam rumoh tanyoe ka ineuk tamong pancuri. Idroen neukira lôn ureuëng wéwen. Neukira lôn ureuëng ka bangai, neukira lôn ureuëng ka pungo. Makanya uroe nyoe han ék lé lôn peugah. Pakon? Kareuna hana patéh, ka keuh lôn jaga keudroe bék ék lôn jaga. Paleng kureueng lôn jaga rumoh droe lôn. Lôn jaga keuluwarga droe lôn. Keuluwarga ureuëng droen nyan tem neujaga keudroeneuh. Kareuna neupeugah-peugah sabe lé gurée-gurée tanyoe hana meucéh almarhum ayah. Geuyue jak beuet geutanyoe, geuyue jak mita iéleumé geutanyoe, geuyue peubuet ibadat geutanyoe. Bék icok iman teuh lé Iblih. Iblih nyoe peurampok, Teungku. Donya nyoe peurampok nyoe. Meunyoe bit tanyoe tacok donya, donya nyan akan dirampok iman teuh. Ureuëng pih crok donya 24 jeuem, korban peurtama keuluwarga. Nyoe neuci kalon. Geutanyoe juga lagée nyan, bék lé tapeugah gob. Meunyoe bit tanyoe uroe malam tamita péng keu donya tok, target tanyoe donya nyoe beuna sajan teuh. Korban pertama adalah keluarga teuh. Aneuk hana meurumpok jaga, sibok ngon minta-minta péng. Peurumoh-peurumoh teuicok i gob tanyoe lam agam-agam. Ya inong-inong lakoe-lakoe geuicok i gob. Pakon? Sibok bak geupeutimang karier. Sibok bak geumita péng. Peue nyang na icok? Óh lheueh nyan icok aneuk teuh. Aneuk tanyoe rhot dalam keujahatan. Singoh meunyoe teukeudi tanyoe hana tapiôh, meunyoe brat aju-aju, agama teugadôh, iman teurusak. Uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Nyoe dubnoe ka pasti geupeuleumah bak geutanyoe. Meunyoe bit hana udeb pikeran, hana jalan lé pikeran tanyoe. Nyoe donya nyoe icue geutanyoe, icue iman teuh. Icok keuluwarga teuh. Dum ureuëng rusak keuluwarga gara-gara ma ngon yah hana sempat geudidik aneuk. Teungoh teuka reuloh geupulang. Ka icok lé donya abéh. Memang donya nyoe musoh tanyoe. Nyang meurampok keuhidupan keubahagiaan geutanyoe. Óh lheueh nyan syedara meutuwah, nyoe tanyoe nyoe bandum roh lôn-lôn, nyoe tanyoe ponis jih maté. Cuman pajan dieksekusi hana meujan lom. Tapi Allah Taala ka lheueh geukhok palée, nyoe tanyoe mandum hukuman maté. Pajan dieksekusi, kadang malam nyoe. Nyoe tanyoe mandum nyoe, nyoe manusia nyang ka lheueh teurimong hukuman maté bak Allah. Pajan geukirém malek mawöt, nyan keuh watée nyan jatah maté tanyoe. Keusalahan geutanyoe nyang ka na meuteuk, hukuman maté. Meunyoe teukeudi tanyoe ka idrop, ka ipasoe lam peunjara, tinggai preh sagai, pajan jatah tanyoe ipeumaté dalam hukuman peunjara nyoe. Apa yang mesti kita lakukan yang hidup dalam penjara untuk menghadapi kematian? Doa peue tabaca syedara meutuwah? Ngat lheueh lam peunjara, ék lheueh teuh. Napa teubiet lam donya nyoe? Hai, ho neuh. Nyoe teukeudi taplueng bujuoh that-that. Bubék lé lam donya, tateuho plueng. Beurangkaho jeuet tajak angkua thai lam donya nyoe, donya nan ni. Nyang lôn teuingat kutat teukeudeuh lôn lé Abu Mudi jeumeuet. Até bang-bang meuninggai yah lôn, lôn keuneuk meureuntô. Kareuna hana péng, adék lôn ilakée jak u dayah. Adoe-adoe lôn ilakée seutôt u dayah. Bék ilée lôn peuriwang jih, droe lôn hana péng. Watée nyan lôn cok keusimpulan bangai bak lôn, kana paspor bak jaroe lôn, lôn keuneuk jak meurantau. Jak meulakée idin lah bak Abu. Neutanyong lé Abu bak lôn bak beungoh nyan, "Ho keuneuk jak?" "Lôn jak meurantau, Abu." "Peue ka meurantau?" "Lôn jak mita péng." Peutanyaan phon nyang keujôh, "Ka teuntée teuma na péng bak teumpat kah jak meurantau?" "Hom Abu, tamita ilée." "Ka meunyoe dang tamita, kupujoh that ka meurantau, ka mita inoe mantong. Ataupun meunyoe ka na péng inan bak teumpat kah meurantau, ka mé lôn-lôn, ilôn pih peureulée péng," geupeugah. Lagée geutrom ku. Dudoe neukheun lom lé Abu. "Nyan ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak meurantau." "Nanggroe toh keuneuk jak?" Beurangkaho jeuet kajak hai aneuk meutuwah, meunyoe teukeudi kah kajak meurantau u Amerika, kajak meurantau u Kanada, kajak meurantau u Inggréh, kajak u Malaya, kajak u Australia, kajak u Arab, beurangkaho jeuet kajak. Meunyoe bak nan nanggroe nyang na dalam donya, beurangkaban ka ilah daya kah teutab tinggai lam donya. Berarti hana ka meurantau lom. Meunyoe kajak, bék jak biet-biet ju. Meunyoe ka keuneuk jak meurantau, teubiet lam donya nyoe tamong lam nanggroe laén. Hana kulakée idin lé, kuteubiet ju. Takot geukirém teuh. Nyan meunyoe ka meunan geupeugah, nyan meunyoe bit tadong nyan nyang geutrom teuh. Bungéh geuh. Ha, tanyoe le that takiliek meunoe, takiliek meudeh, neukheun lé Abu. Meunyoe kajak meurantau mantong lam donya nyoe, teutab donya. Nyang nan donya sama. Pet sakét mangat sabe na. Lam seunang na susah, lam susah na. Mon pakriban seucara Abu, meunoe mantong. Ikah kan, meunyoe kajak beuet uroe nyoe peurintah yah keuh, bék lé kajak beuet, yah keuh ka meuninggai hana soe yue lé. Dan bék kajak beuet gara-gara kayue kuyue jak ilôn, lôn han kuyue. Sabab enteuk kong daleh lôn, Bu. Tapi kawoe u bilék kabuka kitab Alim Muta'alim, kaci kalon naseuhat nyang na dalam kitab peurintah Allah, kiban neupeugah lé Allah Taala, 'et na tanggong jaweueb Allah keu ureuëng mita iéleumé nyang meunyoe ka niet untuk kabela agama. Ka seutôt keudroe keuh, bék kuwoe baca ilôn. Lôn beudôh, lôn woe u bilék, lôn peugah bak ngon-ngon lam bilék. Ha, duek-duek peugah-peugah haba, kiban jawaban geubri lé Abu, geuyue buka kitab Alim Muta'alim, geuyue seutôt jaminan Allah Taala keu ureuëng mita iéleumé. Hai, kuseutôt, kuseutôt kah that. Karena ilôn teungoh brat that pikeran. Dudoe na ngon hai sayang keu geutanyoe, cok kitab ibuka. Geulop, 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 geupeuduek keu lôn. Nyoe, nyoe teuma nyang geumaksud lé Abu. Na ayat inan saboh bak kitab nyan. "May yajtahidu fina lanahdiyanna subulana." Terjemahan nyang mudah tanyoe pahami, beurangkasoe mantong nyang tem mengorbankan diri. Teuh korban diri, takorban nafsu teuh, takorban pikeran teuh. Artinya, han tapakek bak ata diarahkan lé nafsu. Ho tidak pakai. Siapa saja yang bersungguh-sungguh hidup dalam dunia hanya ingin memperbaiki agamanya. Agama teuka gét, teutrok bak geutanyoe reuloh hai. Geuyue ilah daya, Islam nyoe beugét bak geutanyoe. May yajtahidu fina. Beurangkasoe mantong nyang dimeusunggoh-sunggoh di ateueh peurintah kamoe, na peugah lé Allah. Peurintah lôn. Lanahdiyanna subulana, janji Allah. Donya akhirat, laôt darat kutanggong jaweueb, geupeugah lé Allah. Putra lom. Meunyoe Allah ka geujamin, putra nyang tapeususah droe geutanyoe. Itanyoe geuyue peususah droe bak ata hana geujamin lé Allah. Nyang ka lheueh geujamin lé Allah Taala, bék lé neupeususah droeneuh. Abéh pikeran menderita teuh. Dok tapike lé geutanyoe, putra tapike nyoe kiban cara nyoe. Jalan layang nyoe di ateueh nyoe, nyoe nyang paih beuna keu jalan layang. Nyoe dari kidée nyoe, kidée nyoe, nyoe nyang paih beuna lapangan raket. Óh lheueh nyan idéh bak sagoe jih raja dan peudong helikopter. Paih lé Abu teuh. Itanyoe gadôh tapakek pikeran bak ata nyang hana geujamin lé Allah, salah. Nyang ka geujamin lé Allah Taala, paman droe ju keudeh. Nyang peureulée tapeususah droe bak ata hana geujamin lé Allah. Nyang toh nyang gohlom geujamin lé Allah. Nyang hana geujamin lé Allah maté seulama iman. Nyoe hana jaminan. Nyoe payah minta keudroe. Na cara, cara na bak droeneuh, neutanyong bak gurée até beuet. Masalah raseuki, ka lheueh na janji Allah. Meunyoe teukeudi hana patéh, neuwoe that treuk neucok Quran tot ju keudeh. Peue na keubah-keubah Quran salah mai droeneuh. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Nyang udeb lam donya nyoe barangkali makhluk geujamin lé Allah. Raseuki kah gohlom lahé ma kah ka lheueh geupeugét. Gohlom lahé tanyoe, lahé ma teuh. Gohlom lahé nèk tanyoe, ka lheueh geukeubah lé Allah Taala. Ma na geujok kok? Hana peureulée lom. Peue hana peureulée lom, kok brat peureulée? Tanyoe peugah peureulée, Allah Taala ka geuteu'oh peureulée tanyoe ngon hana. Tanyoe ka duek tapaksa keuheundak, takeupaksa keumauan tanyoe. Masalah udeb tanyoe ka lheueh na jaminan Allah. Dumpeue ka geujamin lé Allah. Tinggai sagai cok nyang ka geujamin-jamin nyan mantong. Bék tajak cok nyang hana geujamin, memang hana ata nyan. Lagée ureuëng agam jak lakée dara barô na dudoe hana jadeh item. Pane item memang. Nyang talakée tanyoe kon peurumoh tanyoe, peurumoh gob. Pane item. Hai ka lheueh tamé tanda-tanda, lusa nikah. Dudoe ka jak pulang tunangan hai item lé. Meubeungéh treuk tanyoe. Tapeugah aneuk gob kurang aja, hana seutia kah. Ka meunikah ngon gob, ka pulan, ka pulen. Hai cut bang, bék pungo. Buwarah nyan teumiki. Nyan inong nyang droeneuh lakée kon peurumoh droe, peurumoh gob. Kiban tameunikah ngon peurumoh gob. Judo tanyoe ka lheueh geukeubah lé Allah. Manfaat, hana tadeupat, nyang teupat ka tacok ju. Meunan cit raseuki, raseuki geutanyoe. Nyang hana geujamin lé Allah Taala bah kiamat. Syeuruga ngon neuraka Allah Taala hana geuyue jamin. Geuyue mita tanyoe. Pat tamita? Inoe lam donya. Ngon peue tamita? Nyang ka na ilée uroe nyoe, nyoe cara nyang ka geujok lé Allah. Ha, tailah daya tameukat, na seudeukah tanyoe, na jakeuet. Dan nyoe amai teuh, bék tapeungeut-peungeut gob, jeuet keu desya. Bék riba, bék pulan, bék pulen. Lagée nyang ka tabeuet, jalanilah rutinitas hari-harimu, jangan pernah melupakan tugas pokok yang Allah Taala berikan kepadamu. Seumbahyang bék tinggai, ma ngon yah bék putôh hubungan. Ngon keuluwarga, beugét tapeugét hubungan, beugét tapeugét urusan. Insya Allah, meunyoe lagée nyoe tatem gu, nyan bahagia teuh. Maté mandum na. Nyang payah tapeuna lom, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Peue nyang tapeubuet uroe nyoe lam donya, na peuriksa teungoh uroe kiamat. Yaumal qiyamah nyan akan geubuka buku balek lé Allah Taala. Nyang hebat ho, manusia yang sukses di dunia adalah manusia yang bisa menyukseskan kehidupannya nanti pada hari akhirat. Sukses donya hana soe kira anggo. Jak pujoe lé ureuëng teutangga, jak pujoe lé ureuëng lingka, hayeue kah, hebat kah, carông that lah kah, ka tuoh lah, Sampai lewat keuh, sampai meunoe, sampai meudeh. Nyan teungku pujian dalam dunia nyoe hana sampai mempengaruh untuk maté dan untuk akhirat. Yang Allah Taala bri pujian yang neupeugah lé Allah Taala, "Faman zuhziha 'anin nar." Inilah orang-orang sukses. Manusia sukses itu faman zuhziha 'anin nar. Siapa yang bisa melewati titian siratal mustaqim, lewat tutoe neuraka, wa udkhilal jannah, meureumpok tamong dalam syeuruga. Faqad faz, kamulah manusia yang sukses dunia dan akhirat. Meunyoe peureulée beusukses akhirat, sukseskan agamamu selama tinggal di dunia. Singoh bak uroe kiamat, kesuksesan nyoe akan neubri lé Allah Taala. Seumoga nyoe tanyoe-tanyoe nyang na di sinoe malam nyoe kon seukeudar sukses inoe dalam dunia, teutapi tanyoe berusaha kesuksesan geutanyoe di dunia, seumoga bisa membawai kesuksesan geutanyoe watée tateubiet lam dunia, maté teusingoh seulamat iman husnul khatimah, uroe kiamat glah bak neuraka, tamong dalam syeuruga, faqad faz. Manusia yang sukses, manusia yang selamat dia dalam beribadah di dunia, tidak jatuh dalam maksiat, selamat pada hari kiamat, kamu Allah Taala izinkan masuk dalam syurga. Ayah yang sukses, ayah yang bisa mengantarkan anak istrinya ke syurga. Keluarga yang sukses adalah keluarga yang tidak berurusan dengan api neraka. Pak keuchik nyang sukses, pak keuchik nyang bisa geupeuseulamat warga geuh daripada apui neuraka. Tapi meunyoe na warga droeneuh pak keuchik, singoh uroe kiamat nyang tamong dalam neuraka, droeneuh wajéb tanggong jaweueb. Kiban tanggong jaweueb ya, ya cok. Meukiban cara kuat cok, lôb droe-droe neuh. Karena droeneuh salah, hana neupeuseulamat rakyat neuh, hana neupeuseulamat umat Nabi Muhammad. Pakon sampai manusia nyoe rhot lam neuraka, geutuntut singoh lé Allah. Man peue salah lôn biya? Ilôn aneuk droe, keuluwarga droe ka lôn kupeuseulamat. Nyan teungku ata pribadi. Tanyoe duek lam donya nyoe kon pribadi. Kiban cit, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Ini tanggung jawab bersama sesuai aturan yang ada. Ka lheueh tapeuingat sigoe dua hana ipeudeh, lapor polisi. Ka lheueh talapor polisi hana ipeudeh, talapor bak teuntara. Ka lheueh talapor bak teuntara hana ipeudeh, talapor bak arwah. Tajak u lampôh jeurat, talapor bak ma bak ayah nyang geubeudôh geucegak geupeugah keudroe keu burông nyoe keudeh. Nyang bék lé geutanyoe tapeugét sengketa. Tanyoe hana berhak menghakimi. Tetapi tugas kita hanya memberi pengertian untuk apa. Soe lé nyang ka seunang that? Ureuëng lam donya nyoe nyang seunang geuhnyan ngon gara-gara geupeubuet salah. Di saat geutanyoe meumasalah udeb, tajak peubuet maksiat untuk gadôh stres siat, nyoe manusia paling bodoh yang pernah hadir ke dunia. Masa dengan maksiat kita bisa melupakan kesusahan? Hana mungken, Ngku. Meunyoe bit ureuëng geujak peugadôh stres, geutamong bak buet maksiat, geujak jieb minuman, geujak peugét nyang kon-kon untuk geupeugadôh susah, nyoe sama dengan meutamah masalah. Meunyoe tanyoe salah, meunyoe tanyoe beureumasalah, bék ngon maksiat nyoe tamusyawarah, bék ngon Iblih, Ngku, meutamah salah aju-aju. Riwang bak Allah. Tubu ilallah taubatan nasuha. Keluarlah daripada kegelapan, masuklah dalam keadaan yang benar. Nyan cara taubat nyang beutôi. Semoga nyang tasampaikan malam nyoe na faedah kepada pribadi lôn, berfaedah kepada tanyoe banmandum. Terima kasih untuk selama nyoe ureuëng droeneuh ka neudukung pergerakan lawét nyoe. Semoga ke depan tanyoe bisa tapeugét percontohan lah. Ilôn nyang jeuet lôn peugah, meunyo ka neumita péng, mita péng beujai syara meutuah. Lagée nyang geuyue lé Abu Luhut Nibong, Allahumma ghfir lahu. Meunyo tanyoe hana tabeuet lé ka tatamong dalam buet mita péng, mita beujai. Dub na ukoran jai. Beu ék tapeubeuet ubena ureuëng nyang taturi lé geutanyoe. Ubena ureuëng nyang hana sempat ibeuet. Hase jak beuet gara-gara hana péng, beuna péng bak geutanyoe. Nyang keudub nan neumita péng, geulantoe tabeuet. Ha, geulantoe tabeuet droe teuh. Neupeugah lé ayah, ubena aneuk yatim nyang na di Aceh nyoe ngon aneuk ureuëng gasien. Beu rumpok beuet mahli bandum, beu rumpok beuet, beu rumpok jak sikula paleng kureueng S2 bandum. Target ayah, geuneuk peugét dayah saboh kabupaten saboh. Pane péng? Nyoe lagée nyoe péng. Nyoe péng nyoe tapike kon pura-pura ko. Percuma ureuëng na padum droe nyang le ôn 10 ôn 5 ribée. Neupike dit nyoe. Nyoe dit gara-gara dit taduek. Ci neukali dub nyawöng ureuëng Aceh. 4.700.000 droe ureuëng Aceh. 4,7 ureuëng Aceh nyang na bak di Aceh. Man darah Aceh nyang na i luwa nanggroe? Nyang gobnyan ka jeuet keuwarganegara gob, gobnyan darah-darah Aceh. Neupeugah lé ayah ureuëng Aceh 6 juta droe. Pajan geubileueng lé ayah, ilôn mi ayah hana hireuen lôn. Kabeh geulingka donya nyoe lé ayah, di muda geuh. Ka lheueh geujak geupareksa, di Amerika padum droe ureuëng Aceh, di Belanda padum droe ureuëng Aceh. Nan-nan geuteusoe bandum. Neupeugah lé ayah, meunyoe ureuëng Aceh nyoe geutem seumike lagée nèk geuseumike jameun geutem peubuet, seuleusai. 6 juta droe masyarakat Aceh geutem meuseudeukah 10.000 sapo sibuleuen sigoe, bék tiep uroe. Droe 10.000, lôn 10.000, ureuëng nyang na i luwa nanggroe 10.000 sapo. Mandum teutajok. Seurentak bak tanggai peue taneuk jok? Tanggai 10 nyoe meuteue. Na ureuëng peugah pengumuman, ubena ureuëng Aceh nyang na dalam donya nyoe neukirém péng siat 10.000 sapo meuteue. 10.000 rupiah ngku. Mandum tem kirém, tapeuduek nomor rekening. Si tanggai 10 nan teuduek meurumpok péng 60 miliar. Nyan Islam geubeh nan taturi. Nyoe keukuatan agama nyang geupeurunoe tanyoe lé Nabi. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." 10.000 takali 6 juta droe jiwa, meunyoe geubi 10.000 sapo, kon jok 200.000 lagée nyoe. Meunyoe tajok 200.000 ngku, ha, teuh peugah. Jadi that bék. 10.000 sapo mantong, sibuleuen sigoe. Sibuleuen ureuëng Aceh geumeuseudeukah 10.000 sapo kali 6 juta, 60 miliar na péng infak masyarakat Aceh untuk tatangani masalah aneuk yatim ngon ureuëng gasien. 60 miliar teungku, lheueh dayah saboh. Lheueh dayah. Ka hana tapeugah lagak that lheueh. Oh, han lheueh. Boleh ukeue dapat 10.000 sapo treuk. Ka na 120 miliar. Sithon na péng 600 miliar, 720 miliar. Sithon 10.000 sapo. Baru tameuseudeukah 120.000 sapo. Ék gasien teuh, 120.000 sithon tameuseudeukah. Ék papa teuh. Meunyoe droeneuh neupeugah, meunyoe dub nan tameuseudeukah biya, papa teuh. Meunyoe papa, nyan bék neupreh lé trok malée mawöt. Malam nyoe ju na éh u lampôh jeurat. Ha, bék lé muwét-wét droeneuh inoe hana faedah, jeuet keu peunyakét gampông. Puma jalan-jalan, gob-gob macet hana ngeujak. Puma donya-donya nyoe. Salah that cara taseumike nyan. Man 700 miliar péng teungku han lheueh dayah. Han lheueh ban saboh Aceh, lheueh ilée meudua lhée boh peuet boh kabupaten. Cok ju péng 100 miliar nyan kubah ju nan lam kabupaten nyan. Mita panitia nyang jujur, nyang geuteupeue nyoe amanah Allah, umat Nabi Muhammad amanah agama. Geupeugah ju bacut-bacut. Ubena yatim nyang na dalam nanggroe nyan, dalam daerah nyan, nyan keunan mé. Man ka lheueh tacok aneuk yatim, tacok ureuëng gasien, pane bu ipajoh? Pane péng awaknyan ipajoh bu? Péng 10.000 sapo nyoe tameuseudeukah sibuleuen sigoe, sibuleuen sigoe, sibuleuen sigoe. Meunyoe neupeugah hana mungken cara meutuwah, berarti tanyoe han takui seujarah nèk teuh geureumpok bloe kapai lheueh talu, lheueh geuprang ngon Belanda. Lheueh prang ngon Jepang, ureuëng Aceh geureumpok bloe kapai dua boh. Kop jai ka presiden di Indonesia, meusidroe hana soe akui ata nyan. Prabowo baroesa ka ipeugah, hebat orang Aceh dulu telah menyumbang cikal bakal Garuda itu ada di kapal Seulawah. Seulawah inong, Seulawah agam. Ka lheueh diakui. Idroe ku ét ka diakui, hana ibi hana peue-peue. Adak takeuneuk ék pesawat nyan payah bloe tiket ka keu kubloe. Nyang weueh tahan meudiakui pih. Ka lheueh geubloe lé nèk geutanyoe. Alhamdulillah. Peue pura-pura kaya nèk tanyoe jameun. Hana kriet nyang keu jeuet deuh manfaat. 26 kilo, bang. Pat bak Monas geuh alat lahat meuh. Tuco geulewek nyoe ya ceh ipudrop tu. Hana ngon bloe jeulamé nyang keu 5 juta kilo, 5 juta simayang. Ha? Mamia geuteupeue lé nèk Markam jameun meunoe Aceh ukeue. Nyoe lawét nyoe meunoe Aceh, sang han gak lahat keunan bak Monas. Ka keuh keubah aju geupeugah aju nyang keu pusaka. 26 kilo meuh cara meutuwah. Bèk le-le wawa mayam saboh. Bena aneuk muda ya Aceh na peurumoh saboh-saboh. Jai meuh nyan. Teutapi geubri nyan lillahi ta'ala. Keupeue? Untuk ngat mupat nanggroe geuh. Biah na iboh yum igob. Nyan atai neupeugét nyan pakon geujak jok, hana rugoe geuh. Hubbul watan minal iman. Hubbul watan minal iman. Mencintai, membela tanah kelahiran. Itu bahagian daripada ureuëng nyang geucinta tanah kelahiran, nyan iman geuh. Hana hayeue tanyoe teungku. Ureuëng benci teumpat lahé, nyan hana hayeue tanyoe. Ureuëng khianat di ateueh nikmat Allah. Kiban han tatueng bumoe teumpat tanyoe lahé. Artinya, kalau kita mau, semuanya insya Allah akan mudah. Ilôn uroe malam teungku, tugaih lôn ilée nyang kana nyang ka lôn jak-jak nyoe. Hana lôn éh-éh, lôn keuneuk ikot lagée ayah hai. Tapi lawét nyoe lôn mé-mé mantong ata ayah peugah-peugah, rab-rab meuninggai lôn. Susah rupa jih ata nyoe. Ilôn hana lôn pike ata nyan, ata ka neupike lé ayah neujok bak lôn. Lôn mé mantong susah. Dubna susah almarhum ayah Thop bak geuteumike keu lahé program nyoe. Nang ka jeuet han kujeuet tiek-tiek beuh. BMU nyoe ka leungkap geupeugét lé ayah. Keu masalah udeb sosial nyoe ka leungkap lah. Dalam gambaran ayah, aneuk yatim fakir miskin beuna teumpat tinggai. Geupeugét jih bacut-bacut. Óh lheueh nyan ayah meulalui BMU nyoe geuneuk prang keujahilan, keubodohan. Karena dalam program geuh ayah geuneuk peugét dayah beuna sikula-sikula keu aneuk yatim fakir miskin Aceh. Hana geureumpok peugét ngon ka meuninggai keuh. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng lanjutkan program, neumita ju péng lé bacut-bacut. Paléng kureueng, hana tapeugét dayah laén pih lôn hana masalah. Hana payah peugét dayah laén jeuet cit. Karena hai tapeugét kadang, mang kiban cara, ubena aneuk yatim nyang neuturi lé droeneuh ramé-ramé, neucok aneuk yatim nyan nyang intat bak dayah nyang kana mantong. Tapi, lheueh neuintat neutanggong jaweueb, neujok péng ala kadar, neujok putra nyang peureulée jih, ngat ibeuet ngat gét akai. Sabab meunyo hana seulamat awak nyoe, han seulamat si geutanyoe nyoe. Awak nyoe jeuet keu peunjahat singoh, hana yo sapeue, hana ituri Allah. Hana payah peugét dayah laén jeuet cit. Oh, meuseu teukeudi tacok tamé bak dayah nyan han sép bilék. Tamé ripée péng, tamé ripée-ripée péng ramé-ramé. Bék hék lé tamita gurée. Enteuk susah teulop. Tatamah bilék. Insya Allah Taala seuleusai cit. Óh lheueh nyan nyang neupike lé ayah. Beuna i Aceh nyoe saboh organisasi untuk menghancurkan péng rentenir. Kon bank BSI geuneuk peugét lé ayah. Ayah geuneuk peugét Baitul Mal nyang dikelola lé rakyat. Beuklam lôn rumpok saboh desa, éh pat di Bandar Baru Sawang, Kecamatan Baru daerah Sawang, peucahan nisab di daerah Gampông Alue Keurinyai, beuklam idéh beuet. Lôn rumpok peungurus gampông, aneuk-aneuk muda gampông, beuklam dideklarasi droe manjadi peungurus Baitul Mal gampông. Putra nyang ipeubuet lé aneuk muda nyan lam gampông. Tiep uroe Jumaat treun lam gampông jak cok seudeukah. Ureuëng jok breueh geucok, icok breueh, geujok péng, dub nyang geujok icok. Ijok 1000, 1000 cok. 2000 geujok, 2000 cok. Hai beulaku lam udeb lam gampông. Geujok breueh saboh reugam, saboh reugam cok. Hôi mé seudeukah nyan. Ineuk salurkan keupada yatim piatu dan fakir miskin nyang na lam gampông. Dan keu aneuk miet gampông nyan nyang ka ijak u dayah, nyan breueh nyang dikelola lé peumuda cinta yatim piatu fakir miskin nyang diboh nan droe peumuda Baitul Mal gampông, awak nyoe teungku ka ikeureuja. Meunyoe seuluruh Aceh terbentuk panitia nyoe, ka seuleusai Aceh nyoe. Cok deungoe-deungoe deuh kah. Hana peugah sapeue lé. Ka seuleusai buet na. Putra dan peugét man lom. Ureuëng ka abéh ya beuet, iwoe beuet ureuëng ka abéh seumayang, ureuëng hana lé brok akai, hana lé cok-cok tagop, kantô-kantô polisi ka jeuet tôb ladôm. Hai soe keuneuk drop man lom ureuëng hana lé geuh akai. I Beulanda teungku, ci neubuka Google meuh hana patéh dalam peugah. I Beulanda hana lé peunjara ka abéh itôb. Tinggai di Beulanda peunjara internasional saboh treuk. Peunjara Den Haag. Teumpat dipasoe para diktator yang berbuat kejahatan dalam negara. Para penjahat perang. Saboh treuk tinggai peunjara ipai di Beulanda. Beulanda nyan teungku nanggroe kafé, tapi hana peureulée peunjara. I Aceh han lôt. Nyang meusyariat Islam. Payah pinah ya Salemba ladôm. Han lôt. Peue gét awaknyan ngon geutanyoe? Kon. Awaknyan itata udeb lam donya, ipeugét peuraturan. Meunyoe jalan peuraturan Islam, Tidak ada aturan yang lebih selamat kecuali aturan Islam. Awaknyan diadopsi aturan nyang na dalam Islam. Islam han jiteurimong, peraturan Islam jicok. Nyan kalon Teungku, meunyoe teukeudi göt terurus. Meunyoe teukeudi nyoe ka jalan, i Banda Aceh, lam Pasè jalan, i Lam Baru jalan, bandum jalan. Ureuëng geutreun hana geupeukriet droe geuh lé. Tanyoe pekerja-pekerja lillahi ta'ala, tatreun tajak thok-thok rumoh ureuëng. Geubi 5.000, 5.000 tacok, geubi 10.000, 10.000 tacok. Nyang peunteng jaga amanah nyoe. Ubena ureuëng gasien nyang ka geucok péng rentenir, tacok péng seudeukah nyoe, jak bayeue gobnyan, ploh gobnyan bak ranté nuraka. Selesai masalah Aceh nyoe. Wallahu a'lam. Ka. Tuwoe, kupeugah bunoe poh 11 yue piôh. Hana soe cukéh-cukéh. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, Abiya, kiban cara tapeugadôh rasa gundah dan galau nyang trok jih geulisah tiba-tiba? Istighfar beu le syahram tuah. Nyan rateb ureuëng. Ha, ka jeuet mita bom sabah baru ju. Ha, nyang ka gadoh-gadoh bom sabah, ka jeuet mita bom sabah. Ha, kenapa saya bisa galau? Tiba-tiba gundah, tiba-tiba galau. Dan galau kon galau pura-pura, galau tingkat tinggi kadang. Trok bak tingkat na ngon peugah haba han deuh tadeungoe klo teuh, nyan ka lewat bataih galau. Kiban cara tapeuubat, na ubat ka lheueh geutuléh lé Sofyan Suri, jak bak kulah tueng seumayang, lheueh tueng seumayang cok tika musala seumayang taubat dua rakaat, óh lheueh nyan baca istighfar, padum goe tabaca istighfar sampai gadôh galau. Watée galau nyoe ka mulai gadôh, maka lanjutkan dengan salawat. Insya Allah, kamu akan kembali tenang. Pakon galau? Karena jiôh dengan Allah. Kalau kamu ingin dekat dengan Allah, perbanyakkan istighfar. Dan kalau kamu ingin dekat dengan baginda Nabi, perbanyakkan salawat kepadanya. Nyan ubat. Bena jih bodrek han puléh. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, Abiya. Apa hukum mencintai dan mengagumi suami orang? Habéh ke. Tak gawat-gawat pertanyaan 2020 yo, 2020 peue. Ha, tupo pertanyaan nyoe, nyoe meunyoe kucik, kutupo kabeh ke. Assalamualaikum, Abiya. Apa hukumnya mencintai dan mengagumi suami orang ataupun istri orang? Atas jawaban, lôn ucapkan terima geunaséh. Na payah tajaweueb, ha? Ka meunyo payah jaweueb, tajaweueb. Meunyo hana payah jaweueb, tapeulewat. Na peunteng pertanyaan na? Ah, jatuh cinta lama bersemi kembali, ya. Lakoe, lakoe gob, tapi tanyoe ka galak teuk. Na sama galak ngon kagum? Nyoe payah beda bahasa ilée. Makna mengagumi nyoe peue menghayati, peue makna mengagumi nyoe ada nilai-nilai kebaikan yang luar biasa sehingga terjadi kagum. Kagum ngon galak pat beda lé. Droe keuh na panyang that kujai kula, pat beda dua.